Ur zel war lizer ke laouiz plan gant Juliette Cabasso-Roger. Dan naoa vizeouen oaet war gresk an niver adut devoa votet vid an tu deu pellan e vota degou Europa, kemen ma hebe divodet ar vodadenn vroadel gant Manuel Macron. Ur zouezadenn vraz vid an dut a zo galvet voti dare primoar ben fin ar zun. Neke gwir, Juliette? Geo, dange eus kenan e arpez zo c'hoar vezout pegue e c'halfet don a ben an tu deu pella, da la rede ar vodadeg vroadel pe Rassemblement National makarit, da gemer ur bern plasou gouarnamant. A jonjita ar gouarnamant eus an tu deu pella e France. Ken dreistordinale a pez a zo o c'hoar veout ken peus divize des plan zewel dou lizer ke laoui ispicial deus peta zo koz. C'hoant eus bet da ginig ar mikro da lanserien en klaskou, da la rede an dud de sachet devez var sujetman sujet, poezus evit ar gevredigez. Goulennet on eus digant naouden, peta a chanjfe evito ma efe paket ar galout gant an tu deu pella dan eiz a viz goere. A terset peus tu disanvel war hag an nol a zo ankeniet. Da skouer Isabelle Elis a zo nehat vid de gurioù ar mehat. Yavat. Isabelle zo unan eus testou an en klas divar ben an eus te douesur a zo un doare kontrasepsion makarit. Gati e belared, dre chans e belaket ar gwir da zifora vont reiz. Hag vezi e vo laket en arvar ar frankiz da gaout un doare kontrasepsion just a war, dre stol evit ar reiaouank. De beda yehet zo nehet neuze hag memez anken vezant de touez gant dut a zo o labourat en Touloubar. Just. Evel deus displeget diom Charlotte Cloarec, kuzuliere zo Hamburg ar brizonidi en Touloubar Brest, ne helfe nemet mont var vasa d'an trao en Touloubar hag a zo spontus dija. Baskouer, raktres an eren a zo zevel Touloubar nevez. Budget da justice avait impliget dija, evit d'an vrasa anean da zevel Touloubar, a neus ket a rand ken evit d'Hamburg an dud, da la rede, pave kondanet d'un an bennak, eb bez a Toulbaret, pe pavek avet de renkamant kastis. A koulskoude e efedus ur doare o doba. Hag Brest troaz justoir e oa bet jeu tro dro d'un istor frankiz ar hevredigejou, gant isprefet Brest e oa bet tennet ur yalhat digant kevredigejou zo, o doa zo tennet an avenir ur squat zevenadurel de zon tukleil, a on o deus ar hevredigejou ze a hafe oa oasad an trao. Setu ar pezajonj Thierry Abalea a zo prezidant emzav ar hevredigejou e Breiz, vezan e vo taget ar rouedat kevredigechel tamm en ur mod korvigelus, o vouka dagentapen ar hevredigejou a zifen gurioù mabden, a re a zourzi deus an endro, hag an emzav a durio deska durez popl. Hag fin, ne chomo da houdeze nemet kevredigejou a garitez, pelurziet gant ar galoud a dou just dean. Merci dit Juliette, ur bern testeni al zo da len war splan pik.org. Koumanantit da lizer ke laoui ar media enklas ket dizalc'h war splan pik.org.